Ope denga sibenaken kebaktinta, mari lebe kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, iendesken kami ku adepan-adepanNdu. Erkite-kiteken Bapa, iberekenNdu denga kesempaten man kami erbahan kebaktin i bas Jumat si Mbelin enda. Bapa, iendesken kami kebaktin kami enda ku bas tanNdu, Kam kerina si ngaturkenca. Jenari Bapa, man kemahenNdu peliturgi i bas wari enda, Kam si masu-masu persikapenna Bapa, gelah banci kerina liturgi pe kari kerina banci erdalin alu mehuli. Bage ka pe Bapa, kerna pendeta kami, si nehken kataNdu ku tengah-tengah kami i bas kebaktin Jumat si Mbelin enda, Kam si masu-masu persikapenna Bapa, gelah alu bage tangkas kari kataNdu e iendeskenna ras iberitakenna ku tengah-tengah kami kerinana. Bage ka pe Bapa, man kami kerina si ertugas si muat bagin i bas kebaktin enda, Kam tetap si pegegehi ras si masu-masu, gelah kerina banci erdalin alu mehuli. Iendesken kami kebaktin kami enda bena-benana nari seh keduakenna kerina. Ibebusi kerina Bapa, alemi salah dosa kami, gelah tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. AlokenNdu pertoton kami enda, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Penebus kami. Amin. Kata penaruh. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus e. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e menehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Rende kita sibuka buku ende-endenta nomor 163, siendeken bait 1, 2, ras 5. pendilona man jelma perdosa. Badia, badia, Tuhan penebus. Yesus Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen engkelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata, si lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna, janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi igeleh, bali ras biri-biri si nandangi iguntingi mbuluna, la sitik pe ia sumekah. Jesaya 53 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 166 ayat 1 seh ayat si peteluken. Kebaktin Pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetiaanNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita, perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalinken si ngena ate Dibata. Paksa teneng ertoto sekalak-sekalak i bas pusuhta si benaken. Cek, tes, satu, dua. Paksa teneng enggo dung. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa gelah seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana, iakapna maka la ietehna Tuhan dosana, janah la ia iukumna. Ranan jahat, janah melala takina, si mehuli dingen pentar, lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta alu arah ende-endenta nomor 446 ayat 1 seh 3. Dosaku majekensa si landu Tuhanku, salahku kap erbansa, enggo mambur darehndu. Kesandu masukenndu, gunaku Tuhanku, bage pengkalindu kerina igengkenndu. Ersembah mungkuk aku, iada adepenndu. Kerina kuakuken, la itebusindu. Bagi pengarapenku, kemi si pusuhku. Aku ami atendu, Kam kap penebusku. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 269 ayat 1 seh ayat si peteluken. Enggo masap dosaku, nina perban dareh Yesus, malem ate datingku, nina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nini tandingku, badia geluhku, nina perban dareh Yesus. Dame mekap pusuhku, nina perban dareh Yesus. Labo perban bujurku, nina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nini tandingku, badia geluhku, nina perban dareh Yesus. Pengarapenku tebus, nina perban dareh Yesus. Sangap geluhku tuhu, nina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nini tandingku, badia geluhku, nina perban dareh Yesus. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Sibegiken dage Kata Dibata bagi si tersurat i bas Kitab Heber 10 ayat 19 seh 29. Heber 10 ayat 19 seh 29, bagenda katana. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulaNa. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala bas rumah Dibata. Dage, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah Ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah sisampat-sampaten gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sebab adi tetap denga kita erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai nge ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si engkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate, alu la lit ampunen, kenca tereteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe, kalak si mekarus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si melias man ia, gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Bagenda me Kata Dibata si nipeseh man banta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami, Kam si dem alu lias ate. Enggo reh Kam ku bas tengah-tengah doni enda. Jadi seri ras manusia. Ngenanami erbage-bage kiniseran, seh mate i datas kayu persilang, guna kami kerina anak-anakNdu si ikelengiNdu. Tuhan, ngataken bujur kami i bas perbahanenNdu si mbelin e. Iperingeti kami perbahanenNdu si mbelin e i bas peringeten Jumat si mbelin enda. O Bapa, i bas waktu si kentisik enda, ate kami ndengkehken KataNdu, ngerana Kam ku tengah-tengah perpulungenNdu kerina, Tuhan, i japa pe ia ringan i bas paksa enda. Pegegehi kami, i bas kami ndengkehken KataNdu, jadi perenungen segedang-gedang kegeluhen kami. KesahNdu si Badia, Tuhan, si ngerajai kami kerina, i bas kami ndengkehken KataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas Jumat si Mbelin enda, ibuat i bas Kitab Injil Matius pasal 27 ayat 45 seh 56. Matius 27 ayat 45 seh 56. Bagenda katana, Jesus mate. Mulai ciger, gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem. Jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, si nehen ntah reh kin Elia mulahi ia. Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i datas nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem, i je me kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga-jaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari, nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Bagenda me palas renungenta i bas Jumat si Mbelin enda. Perpulungen ni Tuhan, Salom. Ikataken kami man bandu kerina, damai sejahtera i bas Tuhan nari, tuhu-tuhu ringan i bas kita kerina. Sekali nari ikataken kami, Salom, salam tedeh ate man kam kerina perpulungen ni Tuhan. Mungkin i bas tengah-tengah rumahta lit permata, Salom permata. Ras mungkin i tengah-tengah kebaktianta enda pe hadir KAKR. Halo anak KAKR, Salom. Iya, mungkin anak KAKR sudah rindu akan gurunya. Dan KAKR juga akan live streaming dengan guru KAKR. Tunggu ya informasinya dari guru sekolah minggunya. Perpulungen ni Tuhan, i bas Minggu Sengsara seh ku bas Jumat si Mbelin enda, semakin kita merasakan penderitaan Tuhan Yesus. Sebab kita pe sangana menderita erdandanken wabah virus corona enda. Tapi refleksi pribadiku, virus enda mewabah i Indonesia, i daerahta masing-masing, tepat kal i bas masa-masa Minggu Sengsara, seh pe ku bas Jumat si Mbelin enda. Ini bukanlah kebetulan, tetapi ini adalah cara Tuhan menuntun kita di tengah-tengah penderitaan kita pada saat ini. Kita melihat, kita belajar, kita berguru dan meneladani penderitaan Kristus. Perpulungen ni Tuhan, i bas Jumat si Mbelin enda, mari kita berefleksi kerna kiniseran Tuhan Jesus. Si jadi penungkunen man banta, i bas kerina kiniseran si inanami Tuhan Yesus e, bagian si apai nge si mbelinna si inanami Tuhan Yesus? Bagian kiniseran si mbelinna si enggo inanamina. Enda penting man banta. Mulai perdalanenna i Jerusalem nari, nangkih ku Uruk Golgota, ipakuken seh mate, bagian si apai nge si mberatna kal inanami Tuhan Yesus? Perpulungen ni Tuhan, penderitaan fisik lit. Penderitaan fisik yang dialami Yesus sungguh luar biasa. Ia iuru-uru, sekalak Tuhan si erkuasa, igelari nabi, igelari imam, igelari guru, rabi, igelari Tuhan. Tapi iuru-uru jelma si nterem. Enda kiniseran. Labo hanya iuru-uru ntah pe iolok-olok. Ia ihina, ia iciduri. Perpulungen ni Tuhan, lit 100 kalak i adep-adepen Tuhan Jesus. Perajurit-perajurit Romawi hadir i je. 100 kalak enciduri Ia. 100 kalak meludahi Tuhan Yesus. Mari sibayangken uga kiniseranna enda. Pernah nge kita iciduri kalak si deban? Ula lebe iciduri kalak. La kita itatapna saja, itolihkenna kita, ipalingkan wajahnya dari kita. Kita merasa tertolak, terhina. Tetapi mari sibayangken, lit 100 kalak si hadir i lebe-lebe Tuhan Jesus i je, kerina ia enciduri Yesus. Penderitaan secara fisik dan batin. Tole pe perpulungen ni Tuhan, Yesus ipekpeki, icambuk. Cambuk si ipake guna ncambuk Yesus bukanlah cambuk biasa. I bas kalak Romawi lit cambuk memang tangkaina sada ngenca, tapi cabangna melala, puluhen cabangna ndai. Janah setiap ujung daripada cambuk tersebut itama i je besi dalam bentuk mata kail, mata kail pancing. Enda me bentuk cambuk Romawi. Janah cambuk si e me icambukken man Yesus, e maka sekali cambuken saja, banci puluhen bekas lintangna, puluhen bekas sobekan mata pancing, e maka itarik seh makana ndaraten dagingna ras tulan-tulanna. Penderitaan secara fisik dan psikis. Perpulungen ni Tuhan, i bas ia icambuk enda. Biasana, adina jelma si nterem 40 kali icambuk, langa bo mate. Enggo mate, enggo mate. Tapi enda kerina ialami Yesus lebih. Seh makana teridah gambaren Yesus lanai bagi jelma. Lanai lit i bas ia tempas manusia, nina Jesaya. Ola lebe tempas Dibata, tempas manusia saja lanai lit i bas Yesus erdandanken cambukan demi cambukan. Invokasionta ndai ngatakensa, seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna janah sinik saja ia. Sekali pe melala penyiksaan secara fisik si iananami Yesus, tetapi ia sinik saja. Perpulungen ni Tuhan, apakah siksaan enda ndai kerina sungguh-sungguh penderitaan bagi Yesus? E nge kiniseran si mbelinna i bas Yesus ngenanami kiniseran? Enda jadi perenungen man banta. Penderitaan-penderitaan, siksaan secara fisik Benarkah itu penderitaan yang paling besar dialami Yesus? Tidak. Penderitaan fisik tidak sebanding dengan penderitaan ketika Dia berseru, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Sesuai ras temanta. Kitab Matius 27 enda ndai ncidahken, i datas salib Yesus tergantung. Adina sinen durasi waktuna Yesus ipakuken seh mate, lit 6 jam. 6 jam enda terbagi dua tahap. Tahap si pertama jam 9 seh jam 12. I bas tahap enda penyiksaan si inanami Yesus e me iuru-uru, ibenter, ilembing, ipalu. Jelma si nterem pepuasken kal kerina. Kalak si pulung i bas ingan e, baik prajurit-prajurit Romawi, ras pe kalak Jahudi, kerina ia pepuasken ngerana. Bahkan bagi kalak si melakukan demonstrasi, kai atena ilakokenna, ilakokenna man Yesus. Mulai jam 9 seh jam 12. Tahap si peduaken, perpulungen ni Tuhan, jam 12 seh jam 3 karaben. Kai si terjadi i bas jam 12 seh jam 3 karaben? I ja negeri tupung e gelap kerina. Terjadi kegelapan. Banci sibayangken, adina jam 9 seh jam 12 ndai, kerina jelma rate-ate kai atena ibahanna man Tuhan Yesus, kai atena ibelaskenna, ibelaskenna. Tapi mulai jam 12 seh jam 3, doni tupung e gelap. 3 jam. 3 jam bukanlah waktu yang singkat. Adi mate saja lampu rumahta 1 jam, enggo ndekah siakap. Padahal lit denga matawari i darat. Tetapi pada waktu itu, kegelapan terjadi selama 3 jam. E maka suasana i datas Uruk Golgota tupung e gelap, janah jelma si nterem pe mamang atena, engkai maka jadi gelap i tengah-tengah ciger wari si seharusna terang. I bas kegelapen e, serko Jesus nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku? Perpulungen ni Tuhan si jadi penungkunen man banta. Adina sebelumna e Yesus icambuk, iciduri, itukulken, engkai makana la ia serko, bahkan sinik saja ia nina ndai i bas invokasionta. Tetapi tupung gelap, doni tupung sade. Engkai makana Jesus serko megang? Bukankah seharusnya adina ndai ia sinik tupung ia icambuk, igudami, iciduri? Adina enggo gelap situasi e, bukankah seharusnya juga Yesus bisa diam? Perpulungen ni Tuhan. Engkai makana Yesus serko, "Eli, Eli, lama sabaktani"? Engkai makana lit penggejapen Yesus itadingken Ia sisada? Bukankah Yesus adalah Putra Allah yang dikasihi Allah? Yesus Kristus ersada ras Dibata Bapa. Tapi engkai makana lit penggejapen Yesus Ia itadingken Dibata Bapa? Perpulungen ni Tuhan, Yesus itadingken, merasa itadingken Dibata Bapa, lit Ia i bas kegelapen. Mari sinen i bas kitab 2 Petrus 2 ayat 4. Banci bukandu pustakandu kerina. 2 Petrus 2 ayat 4. I bas kitab 2 Petrus 2 ayat 4, gelap adalah gambaran neraka. Kitab Petrus ncidahken makana kegelapen e, e me gambaren neraka. Ikataken i bas kitab 2 Petrus enda ndai, neraka e me lubang si gelap, si lanai lang-lang gelapna. Gelap dari jam 12 sampai jam 3 sore adalah gambaran Yesus berada di dalam dunia neraka. Kai si terjadi i bas neraka? Adina kitab Matius 24 ayat 41, bage pe Markus 9 ayat 48, ncidahken maka neraka e, i bas neraka e memang gelap. Yang ada adalah api. Api si gurlah. Api si lit i bas neraka e tidak berfungsi guna menerangi, tapi justru membakar. Api si lit i bas neraka e bukan api yang biasa, tapi api si la pernah nipet. Api si labo nutung seh keri, tapi api si tetap gara membakar, tidak membakar secara fisik, tetapi membakar secara batin. Kalak si lit i bas neraka lalap gurlah, la keri jadi abu, tapi gara lalap. Api e la pernah mate. E maka gambaren doni gelap tupung e, e me gambaren neraka si gelap. I je lit api neraka si nutung, api si la pernah nimpet-nimpet. Perpulungen ni Tuhan. Api neraka si igambarken i bas kitab Matius ras Markus. Yesus di sana. Allah mengirim Putra Tunggal-Nya mendapat hukuman, yaitu hukuman neraka. Perpulungen ni Tuhan, kira-kira kalak si lit i bas neraka, kai nge enda serko si ibelaskenna? Kai nge enda kata-kata si ibelasken kalak si lit i bas neraka? Pasti adina banci sibayangken, "Tolong, sampati aku, sampati aku." Ketika dunia i bas kegelapen tupung e, Yesus serko, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Serko Yesus, "O Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Allah Bapa mengirim Yesus Kristus masuk ke dalam dunia neraka. Perpulungen ni Tuhan, Yesus bengket ku bas doni neraka. Bengket Ia ku bas neraka, api si gurlah. Si e kerina guna kita. Yesus me kahulta. Yesus me gancihta. Si kin ndai seharusna kita lit i bas neraka ninta, "Tolong sampati aku." Ingan ah ndai enggo ibuat Tuhan Yesus. Ia si serko nina, "O Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Allah Bapa menempatkan Dia di neraka untuk menggantikan tempat kita di neraka. Yesus e me kahulta. Ia me gancih kita, harusna ndai kita me i bas ingan e. Perpulungen ni Tuhan, enda me erti seruan serko Yesus, "Eli, Eli, lama sabaktani?" bagi temanta enda ndai. E maka perpulungen ni Tuhan, kenca Yesus serko sekali nari. Adina Injil Johanes ngatakensa, i bas Injil Johanes ikataken, "Enggo dung." Enda me serko Tuhan Jesus si terakhir. Sidah ndai i bas kitab Matius enda ndai, serko Jesus, e maka mutus kesahna. Johanes nuriken serko Yesus si terakhir, ikatakenna, "Enggo dung." Tetelestai. Enggo dung ertina enggo lunas. Utang dosa si harusna itanggung manusia bengket ia ku bas neraka, bengket ia ku bas api si gurlah si la nipet, tetapi Yesus Kristus sudah membayar lunas, tidak kredit. Yesus membayar lunas dengan hidup-Nya sendiri. Perpulungen ni Tuhan, e maka tetap sikataken Ia me kahulta si nggalari utang-utang dosanta. Bage me belinna keleng ate Tuhan man banta, si jadi perenungen man banta i bas Jumat si Mbelin enda. Penderitaan Jesus secara fisik. Erkite-kiteken Ia itampar, iciduri, ipakuken, icambuk, bukanlah penderitaan yang terbesar. Penderitaan terbesar adalah ketika Allah mengirim-Nya ke neraka jadi gancihta. Penderitaan Yesus si mbelinna labo reh i bas prajurit Romawi nari. Penderitaan Yesus si mbelinna labo reh i bas kalak Jahudi nari. Tapi kiniseranNa si mbelinna reh erkite-kiteken dosa-dosanta, dosangku ras dosandu. Adina sinen film The Passion of Christ, ninta, alangkah kejamnya tentera Romawi, alangkah kejamnya orang-orang Jahudi. Kekejaman tentera Romawi, kekejaman orang-orang Jahudi, bukanlah penderitaan Yesus yang terbesar, tapi penderitaan Yesus terbesar e me jadi kahulta guna menyelamatken kita i bas dosa-dosanta nari. Guna si perpulungen ni Tuhan, mengucap syukurlah kepada Tuhan, dalam segala keadaan. Enggo iberekenNa kegeluhenNa man banta. Yesus menderita guna kita. Kai si bahan man baNa? Tuhan tidak meminta banyak daripada kita. Lanai kupindo man bandu kurban, merpati, manuk, lembu, kambing, ras si debanna. Sebab Yesus adalah kurban yang paling sempurna. Si ipindo Jesus man banta, rikutken ndai ogenta Kitab Petrus. Kitab Petrus ngataken, Yesus e me Anak Biri-biri Dibata, si enggo nggancihken kita i bas dosa-dosanta nari. E maka lakokenlah si ngena ateNa, olanai nggeluh i bas dosa. Bentuk syukur kita perpulungen ni Tuhan, e me ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Kita sanggup melawan dosa. Kita tidak bangga hidup di dalam dosa, sebab lit ka nge enda kalak si merasa bangga nggeluh i bas dosa. Nina, "Ya, la pe bujur kuban, lo kidah merawa Dibata, labo kidahken ipepentangna kita." Perpulungen ni Tuhan, kita ndauh i bas dosa nari sebagai ungkapan syukur kita. Sebab Yesus menderita penderitaan yang paling tinggi, e me erdandanken dosa-dosanta. Ola kita melasang man Tuhan, ola kita megombang man baNa. Ia, Kitab Petrus ndai ngatakensa, "Ola kal kam megombang man Dibata. Sebab lanai bo lit kurban si banci ngalemi dosandu adina kam megombang man Dibata." Perpulungen ni Tuhan, enda me persembahen syukurta. I bas kitab Heber ndai pe ikataken, "Makana dahilah persekutuan-persekutuan perpulungen ni Tuhan." Ertina, sembahlah Ia. Yesus sudah berkorban untuk kita. I tengah-tengah situasinta genduari, adina pemerintahta pusat enggo memberlakuken PSBB nina. Me bage, jarak sosial si dalam berskala besar memang harus sihindari. Apakah pemerintahenta i bas Sumatera Utara enda juga akan melakukan atau memberlakukan PSBB tersebut? Sitimai. Aminna pe sedekah enda enggo rumah kita ndekah latih siakap. Tapi jika PSBB itu diberlakukan, maka gerakan kita juga akan semakin sempit. I bas si enda perpulungen ni Tuhan, olanai kita ngadi-ngadi, ertoto i bas rumahta sekalak-sekalak. Ola kita ngadi-ngadi mindo penampat man Tuhan. Mari, adina ndai i bas kitab Heber ngatakensa, "Dahilah perpulungen Tuhan. Ola isilahindu perpulungen Tuhan," nina. Bicara i bas paksa enda pe kita langa banci pulung i bas gereja ntah i bas PJJ-nta. Tapi mari, ertoto kita, rende kita i bas tengah-tengah keluarganta, mpermuliaken Tuhan. Mari siksiki, adina lit kalak ngatakensa, dosa dunia ini memang sudah terlalu berat, sehingga wabah enda tuhu-tuhu menyentuh semua manusia di sisi-sisi dunia, menyentuh semua sosial manusia, mulai dari strata yang tinggi sampai yang rendah. Lit kalak ngatakensa, dosa apa yang sedang dilakukan dunia ini. Tapi ula kal kita sekali-sekali ngatakensa, si terkena virus ah ndai e me kalak si mbuena dosana. Tetapi biarlah kita berefleksi. Lit nge ate Tuhan si man pekenan i bas kita nari arah wabah enda. Kai ate Tuhan si pekena i bas kita? Kegeluhen ibadah jabunta, cidahken keleng ate man kalak si deban. Jadi perpulungen ni Tuhan, Yesus sudah menebus kita di dunia neraka. IberekenNa man banta keselamaten. Hutang dosa kita sudah dibayar lunas. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa, bujur ning kami, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, si enggo ialoken kami. Bapa, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, teruslah enda jadi perenungen man kami kerina. Ubahken kami, Tuhan, i bas kami ngidah kiniseranNdu, Kam bengket ku bas doni neraka, guna jadi gancih kami. O Bapa, la tertaktaki keleng ateNdu si cidahkenNdu i bas Yesus Kristus man kami. Ajari kami guna ndalanken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Asa bancina tedis kita, rikutken kondisinta masing-masing. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap ngendesken persembahen, Kata Dibata seh man banta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 366, bagian si pemena ras si peteluken. Mari ras kita ertoto. Bapa, ngataken bujur kami man baNdu, i bas karya keselamaten si enggo icidahkenNdu man kami i bas Yesus Kristus. IpindoNdu ipersembahken daging kula kami jadi persembahen si nggeluh. Tuhan, sada bagin pemereNdu si lit i bas kami, iulihken kami jadi pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu Tuhan persembahen kami anak-anakNdu. Persembahen si i bas paksa enda lit denga i tengah-tengah jabu-jabu kami. AlokenNdu Tuhan. Ermulia Kam arah kerina kami anak-anakNdu. Ertoto kami i bas paksa enda. Tuhan si tetap masu-masu kerina anak-anakNdu i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa, pasu-pasu ia i bas pendahinna pe. Aminna pe geraken kami, ruang lingkup kami dipersempit i bas paksa enda. Tapi pasu-pasuNdu la pernah sempit man kami. Ngataken bujur kami man baNdu i bas si enda, o Bapa. Pasu-pasu dage kerina perpulungenNdu i bas pendahinna, i bas jabuna. Pasu-pasu perpulungenNdu i bas kesehatenna. Bahan tetap ermeriah ukur kami, o Bapa. Kekelengen kami pe la pernah ngadi, tapi kekelengen kami terus erburak-burak i bas tengah-tengah doni enda. Bapa, ngataken bujur pe kami man baNdu, i bas kami mperingeti Jumat si Mbelin enda. Reh bagesna, itandai kami, ieteh kami keleng ateNdu man kami. Kam enggo nggancihken ingan kami i neraka. IpindahkenNdu kami jadi anak-anakNdu si mewarisi kinirajan Surga. Tuhan, bujur ning kami man baNdu. E maka sampati kami mpersembahken kegeluhen kami guna kemulian Tuhan. Adina lit pemeteh i bas kami, ipersembahken kami pemeteh e. Adina lit buaten lit bas kami, ipersembahken kami ka buaten lit e. Bage pe adina lit i bas kami kepentaren-kepentaren si debanna, ajari kami alu meteruk ukur ipake kami guna kemulian Tuhan. Bapa, ertoto pe kami i bas kesempaten enda, kerna kegeluhen bangsa kami Indonesia, terlebih-lebih bangsa kami si sangana ngalaken perbeben wabah virus corona enda. Tetap ertoto kami guna pemerintah kami, khususna presiden kami, ras kerina elemen-elemen ntah pe menteri-menterina. Sampati ia, Tuhan. Iidah kami nge perjuangen pemerintah kami untuk mewujudken warga si sehat, si sejahtera. E maka tambah-tambahiNdu, Tuhan, kepentaren man pemerintah kami. Bage pe ertoto kami, o Bapa, ngataken bujur, i ja i bas wari nderbih, wari nderbih piga-piga anak-anak kami enggo lulus ia ku bas perguruan tinggi negeri arah jalur undangen. I bas si enda pe ngataken bujur kami man baNdu, i ja pe anak-anak kami enda si enggo ndatken kelulusen enda. Ngataken bujur kami, keleng ateNdu tetap icidahkenNdu man kami. E maka pasu-pasu anak-anak kami si enggo lulus enda ndai pe, gelah ermeriah ukur ia. Dingen dikune lit anak-anak kami si langa lulus i bas kesempaten enda pe, tetap Kam si mbereken pengharapen man bana, Kam si mbereken keyakinen, maka i bas fase selanjutna, tahapen selanjutna pagi, ia ndat bagin i bas kiniulin Tuhan. E maka Tuhan sampati anak-anak kami enda pe terus mpersiapken dirina guna mengikuti ujian tes masuk perguruan tinggi negeri. Bapa, iendesken kami kegeluhen kami kerina, bage pe ertoto kami untuk kerina tim ibadah live streaming si lakoken i bas tengah-tengah runggun enda. Tambahindu rusur kepentaren kami, tambahindu rusur Tuhan ketunduken kami, rasa hormat kami nandangi Tuhan, seh kami ngasup ngelai Tuhan alu lebih tulusna, lebih tulus ka. Bapa, enda me pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Sidungi ka kebaktinta, sabancina tedis kita rikutken kondisinta sekalak-sekalak. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken, aku erpadan maka kekelengenNdu seh lebe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e mereken usihen man banta. I bas ermeteruk ukur, setia, ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku Tuhan, ngusih Kam i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Erpadan aku Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Mari, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, bagian si pemena ras si peduaken. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanda nebus. Dame surga lit bas aku, iusirken aku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, lit si berat reh bangku, Ia penahanisa, labo pedianen aku, ningkatken Ia kata, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Mari ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Yesus. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, enggo ka dung kebaktin kami. Enda tek kami, Bapa, i bas liasNdu ras pemasu-masuNdu, maka kerina enggo banci erdalin alu mehuli. Jenari Bapa, ertoto kami kerna diaken kami si sebagai peliturgi, Kam tetap si mbereken gegeh kengasupen ras kesehatan man bana, Bapa, gelah i bas ia melayani banci idalankenna alu mehuli kerinana. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna ras keluarga pe kerina. Jenari Bapa, kerna pendeta kami si enggo nehken kataNdu i bas kebaktin kami enda, tetap Kam si mbereken gegeh kengasupen man bana. Bage pe kegiatan-kegiatan si idalanken pandita kami enda, Kam tetap si masu-masusa. Lalu bage Bapa, ia pe tetap ernalem man baNdu saja. Bage pe man kerina keluarga, tetap Kam si nampati i bas kegiatan-kegiatanna. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, kentisik nari sirang mulih kami i rumah si badia enda nari, Kam si naruhken kami jumpa ras keluarga lit i bas mejuah-juah, lalu bage Bapa, malem tetap ate kami. DengkehkenNdu pertoton kami enda, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Penebus kami. Amin. Suaranya. Yes. Kasih yang terindah.